Amigos, ¿alguna vez han escuchado este sonido tan característico? Y sí, son los famosísimos ruidos de Korokov. Pero bueno, ¿cuántas veces en los hospitales, en las prácticas clínicas, incluso en la escuela nos han dicho hasta el cansancio? Apréndanse cuáles son los ruidos de Korokov, por qué se ocasionan, cuál es su importancia, de dónde surgen. Pero, ¿quién realmente se ha tomado el tiempo de explicarnos realmente cuál es la importancia de estos y por qué el personal de la salud los utiliza tanto para tomar adecuadamente los signos vitales? Amigos, los ruidos de Korokov se producen por la reapertura de una arteria colapsada. ¿De acuerdo? Y déjenme contarles desde los inicios. En el año de 1905, el médico ruso Nikolai Severich Korokov los descubrió y desde ese entonces hasta ahora los seguimos utilizando. Los ruidos de Korokov constan de 5 fases, ¿de acuerdo? Y la primera fase nos dice: cuando comenzamos a desinflar el manguito de lo que nosotros conocemos como el sinomanómetro, al primer sonido que emite nos indica la presión arterial sistólica, ¿de acuerdo? En la fase 2, este ruido va perdiendo intensidad, se escucha o es más parecido a un soplo, pero realmente el ruido número 2 no tiene importancia clínica, pero el ruido número 3 se vuelve un sonido sordo más suave, pero el ruido número 3 tampoco tiene importancia clínica. En la fase número 4, el ruido se va apagando, pero en aquellas personas como embarazadas, niños, anemia, insuficiencia de válvula aórtica o aquellos pacientes hipertensos que son tratados con antihipertensivos potentes, el ruido número 5 es totalmente ausente. Es por eso que debemos tomar el ruido número 4 como un indicador de la presión arterial diastólica. En la fase número 5 cesan totalmente los ruidos. Por eso el último ruido que sea perceptible para nuestro oído debemos considerarlo como la presión arterial diastólica, a menos que sean los casos anteriores que ya mencionamos, ¿de acuerdo? Entonces, qué importante es tomar en cuenta los ruidos de Korokov, saber quién los inventó, de dónde vienen, por qué son importantes, que sería una tensión arterial adecuada. Amigos, este es un tema súper fácil y súper sencillo, pero yo sé que puede generar algunas dudas. Escriban en la cajita de comentarios todas sus dudas y yo las voy a estar respondiendo. Y la idea de este canal es que pues todos vayamos ampliando nuestro conocimiento, pero también si les surgen dudas de algún otro tema, igual las voy a estar resolviendo, ¿de acuerdo? Amigos, nos vemos en otro video, cuídense mucho, bye.